menceritakan sebuah kisah yang berjudul persahabatan antara kelinci dan burung hantu. Di sebuah hutan yang lebat, hiduplah seekor kelinci yang bernama Kino. Kino terkenal sangat cerdas dan pandai mencari akal. Namun, meskipun ia pintar, ia sering merasa kesepian. Suatu malam, saat Kino sedang mencari makan, ia mendengar suara dari atas pohon besar. Suara itu berbunyi. Kino mendongak dan melihat seekor burung hantu yang bernama Hira. "Hai kelinci, apa yang kamu lakukan di sini malam-malam?" tanya Hira sambil mengepakkan sayapnya. "Aku hanya mencari makan, Hira. Kamu sendiri kenapa masih di sini?" jawab Kino. "Aku penjaga malam di hutan ini. Aku suka mengamati binatang-binatang dan menjaga keamanan hutan. Banyak binatang kecil yang takut gelap, jadi aku menjaga mereka," kata Hira sambil tersenyum. Mendengar itu, Kino merasa kagum dan akhirnya duduk di bawah pohon sambil mengobrol dengan Hira. Dari pertemuan malam itu, Kino dan Hira menjadi sahabat. Mereka sering berbagi cerita dan saling menjaga. Namun, suatu hari datanglah seekor rubah licik yang ingin mencuri makanan para hewan di hutan. Rubah itu mencoba menipu Kino. "Tolong aku, kelinci. Aku sangat lapar dan tidak tahu di mana ada makanan," kata rubah sambil berpura-pura sedih. Kino pun curiga. Dia tahu bahwa rubah dikenal licik. Maka Kino menemui Hira untuk meminta nasihat. "Jangan mudah percaya, Kino. Rubah itu mungkin punya rencana buruk. Kita harus melindungi persediaan makanan dari teman-teman kita," kata Hira dengan bijak. Malamnya, Kino dan Hira membuat sebuah jebakan sederhana di sekitar persediaan makanan hewan-hewan. Mereka meletakkan ranting berduri dan daun-daun runcing sebagai perlindungan. Ketika malam tiba, rubah datang diam-diam ke tempat persembunyian makanan. Ia ingin melangkahkan kakinya. Namun, sayangnya kakinya tertusuk oleh duri-duri yang tajam. "Aduh, apa ini?" seru rubah sambil melompat kesakitan. Kino dan Hira yang mengintip dari balik semak-semak tertawa kecil. Rubah akhirnya kabur ketakutan dan tidak pernah kembali lagi. Setelah kejadian itu, Kino berterima kasih kepada Hira. "Terima kasih, Hira. Kamu sahabat yang paling baik. Bersamamu, aku tidak lagi merasa kesepian," kata Kino. Hira pun tersenyum. Itulah gunanya sahabat, Kino. Kita saling melindungi dan menjaga. Sejak saat itu, Kino dan Hira terus menjaga hutan bersama-sama. Semua hewan merasa aman karena tahu ada Kino dan Hira yang selalu siaga. Nah, teman-teman, dari cerita tersebut kita dapat mengambil pesan moral, yaitu sahabat sejati adalah teman atau orang yang selalu membantu dan menjaga kita saat kita membutuhkan bantuan mereka. Sekian cerita dari saya. Selamat tinggal. Dadah.